Lukan dim, nruḥ s ixeddamen, nehḍer yid-sen. Ad tt-nezlez Bgayet, ad s-nbeddel abrid. Ass-agi ixeddamen akked Lezzayer ttnaɣen. Fehmen belli ddewla tura, Lezzayer Lǧadida ma kanc menha. D lekdeb, Lezzayer Lǧadida ferqen-tt gar-asen. Gar Rebrab d Ɛcaybu, bɣan ad k-d-inin wid yettnaɣen di ddewla, nekkni nemsefham. F anwi msefhamen? Msefhamen f izugar ixeddamen ass-agi. Gar-asen fran-tt, ferqen-tt, carikat n ddewla n dagi n Bgayet d ailleurs di Lezzayer, d acu bɣan ad sent-xedmen? Bɣan ad rjun, ad tent-rẓen, ad ɣlint, ad uɣalent d lǧifa, ad zzin fell-asent wuccanen-agi Rebrab d wiyaḍ. Akka i bɣan ad xedmen i carikat n Livandustiya. D wagi i d attah Lezzayer tajdiṭ. Msefhamen f izugar-nneɣ. Ɛamayen di lḥirak, ɛamayen nteffeɣ-d. D acu d-niwi? Iwi niwi-d msefhamen f izugar ixeddamen. Niwi-d ferqen Lezzayer. Kul yiwen d acu, 2 milliards de dollars l'importation n ṭunubilat, yiwi-tt Ɛcaybu d Rebrab. Ixeddamen d acu yiwin? Iẓawaliyen. Netbeɛ sdeffir di lḥirak. Ma tecfam, nesla i Bucaci, nesla i wiyaḍ, ad tcekkiren ccɛeb lladid, yelha, tcebḥem d ibuguṣen. Mbeɛd anida ɣ-iwin cehrayen, tbeɛ-iten. D acu rya? Ass-agi abrid. Ffɣen-d ixeddamen ass-a, lukan azekka ur ttɛeṭṭil ara, mačči 4 chur. Deffir ad d-nsiwel, ad nexdem, ad ndaklet, ad s-nbeddlet abrid, ad s-nbeddlet udem i tmurt. Lḥirak tura, neɣ amennuɣ, ilaq ad yuɣal s abrid s ixeddamen. Ma ikemmel s ixeddamen, d ixeddamen kan i izemren ad s-beddlen abrid. Atan tella l'UNIAM ttnaɣen. Cchur n Imilug, d nitni i d-yezwaren s abrid, yeɛṭihum ṣṣeḥḥa. D nitni i d-irefden aqerru i uxeddam. D nitni i d-yezwaren. Tebɛen-d ixeddamen nniḍen. Atan ad ttnaɣen. Ilaq ad dduklen, ilaq ad afus deg ufus. F acu? Ɣef leṣlaḥ uxeddam. Ad netta i yesseččayen lɣaci. Ad netta i ibennun. Ad netta i yettawin di transport. D netta i d la base. Ad wigi i izemren ad sekren abrid, mačči d wayeḍ. S tdukli, i wakken ad nnaɣen f leṣlaḥ-nsen. Tikkelt ad uɣalen ixeddamen s axeddim. Ilaq ma yella yekta-d ddinar ad tali ccehriya. Ad ccehriya d ṣṣeḥ. Aṣbeḥ ma truḥeḍ ar ssuq ad d-tuɣaleḍ ur d-tawiḍ ara i dderya-k, mačči d ddimuqraṭiya k-iceččen. Ddimuqraṭiya tin mi ara d-teččareḍ acekkar i warraw-ik. Mačči d tin anda ad ihedder Bucaci d wiyaḍ. Ad tinna, ad nennaɣ fell-as bac ad yehder uxeddam. Ddimuqraṭiya neḥlaǧ d ssandika ad yerfed aqerru uxeddam-is ad yehder di ccarika. Ayɣer ur tettuɣal ara ines? D netta i tt-yeẓran, d netta i yesɛan lmacakil, yessen lmacakil-ines amek i tetteddu. D axeddam i d ṣṣeḥ. Ilaq ad nennaɣ f yuli ccehriya, tuli ddinar, yuli sselɛa, yekna-d ddinar, ad tali tcehrit. D wagi d ṣṣeḥ. Tayeḍ nniḍen ad yili ssandika ad uɣalen ixeddamen s axeddim. Carikat ur ttnuzunt ara ad uɣalent i uxeddam. Ur tent-ttawin ara yimɛelmen, ɣef tigi i ilaq ad ndukkel wa nelḥut ar zdat. Imaginez lukan akk ad ffɣen-d akk Bgayet, ffɣen-d akk ixeddamen. L'usine di Qsenṭina llan ixeddamen en grève, l'usine n tracteur bɣan ad tt-zzenzen, Sonacome d lekdeb ur tt-tiwi wara l'armée, Lḥeǧǧar, wigi akk ttrajun ad ten-gezmen. Ilaq ad ffɣen ixeddamen akk s abrid, ad dduklen afus deg ufus, wa nennaɣ f leṣlaḥ-nneɣ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.